Ngo ndakora ndakwereke. Subira. We n'ibiki? Habaye iki? Nana ni iki? Nibiki? Nana ni iki? Habaye iki? Bayobewe bose. Eh? Nta n'ivyo numvise. Uvuze? Uti byagenze gute? Ukwenda maramaye mu bandi bavyeyi mwese. Mwese. Mu bisanzwe ni utabakurikirana. Nta kuntu na kumwe boshika ku munota wa nyuma muri troisième trimestre utazi amanota abana basanzwe bafise. Ntabakurikirana gutega mu gice cya kabiri ubona abonye ko bazanye amabirite meza. Joshua, irya bulletin wari wayikuye he wewe? Ubu nyene pfukama, nyarutsa. Pfukama ngaho. Nyarutsa mwese mupfukama. Nyarutsa mwese mupfukama. Mfise Imana, mfise umuzigamyi, mpande zose nk'igice n'urukundo, ndakomeje, sinkisubira inyuma, ko Yesu yanesheje nanje nzonesha, yaraciye inzira ubu ndishikira. Nisi nkasanga wanciye umutwe, ntubona? Jewe je ndacana imitwe jewe. Usanga utarimo. Ye nana, ndazi usanga utamushizemo. Shamuranga yabasi nawe. Turakuga. Divira. Ye. Kubera ko atavyo nkunda. Kujya hoho katavyo wanka. Amani nimukora indoro. Namurahatiriza umuntu adashaka. Sawa rero, nawe cyo bivamo turabe. Kwanza guma uvamo nkandi ibyo bintu wama wigira imisi. Nimukora induru. Ntavyo shaka, ntavyo shaka, ntavyo shaka ibindi akatavyo wanka. Hewe, gabanya induru kwanza rero. Nawe ndeka. Eh. Hola hola ma people, mumeze neza? Je nitwa Alasia, ego ubu nawe bamwita oya. Hola hola my people, my name is Josh Dancer. Hama nkaba nkora umwuga wo gutamba na film. Bwire. Amaneka amasoni. Hola hola people, nitwa Diera. Akajwi muramwumva? Rero Baranyumva. Muramwumva, ongeza akajwi. Hola hola my people, nitwa Diera. None mana wowe. Nisanzwe ko nitwa Diera, ushaka mvugiye? Ongeza akajwi none ga ntitukumva. Nitwa Diera. Gabasi nk'abagenzi basi eh. Sinahejeje. Voilà. None witwa Diera, hama witwa Diera gusa nta kirundi ugira. Wowe warivutse. No comment. Murashobora kuvuga izina ry'ikirundi, vuga izina ry'ikirundi. Ingabire Alicia Diera. Okay. Nditwa Kezimana. Oya, ongeza ijwi. Nditwa Kezimana Naskinana. Hama Rinde. Nta rindi ufise? Oya, kura amasoni. Eh, we nawe. Nanavuga ndagushishura. Ntarindi. Nta rindi zina ugira? Ni. Ubamenye yarakoze, Imana ishimwe. Hama guys, dushaka pardon, kwanza turi hano nk'abana ba Fanny Lavine na Nohask. Rero uno musi abavyeyi bacu twabateguriye prank. Murazi ingene wama iminsi yose badutegurira prank, iminsi yose, iminsi yose. Je la fois passée baranteguye prank shandarira. Rero uno munsi ni njyankurye prank twabateguriye. Mubane natwe. Mbere prank imeze gute? Nayibagiye. Impaka tubibabwiye baraza kubyibonera. Ah, nayo navyibagiye. So mwitegure, mubane natwe. Bamwe bagira bazi ko babaye bagiye mu rubanza, kanya rero bagira bashike. Twereke mama Asia ngene tumugenzi no munsi be na papa Asia. Papa niwe yambaye yigira ngo ntatsindwa, ngo ntananirwa. No munsi baratubona. We rindira. Nawe vuga. Ndakubaza ikibazo kimwe. Kwe kuvuga mama Asia kutavuga mama Josh? Je ndamuhamagara mu izina ashaka, we katajya umwitira. Je ndamuhamagara mu izina ry'iwanje, nawe ashaka avuga mama Diela. Ngaho ngurumvike. Kwitwa gusa mama Hansi si bisanzwe. Apo ni mama Joshua. Umva niwe rero. Okay, tuvyoroshe, ni mama Lawo. Mama Lao, mama Sasa. wabo. Okay rero, Mama ikibazo. Josh. Yego rero vyaheze, hari ikindi? Twemeye. Mbe wabaye kangahe uno munsi? Jewe Eh. waseza. Mu izina rya Yesu, wakangahe Josh? Wakangahe, wakangahe? Oya. Ya, wakangahe waseze? Eh. No comment. Nana, wewe wabaye kangahe? Ndabizi. Navyuzi, reka amasoni, wabaye kangahe? Ndabizi. Banyene icubahiro, murashobora kutubwira abo mwabaye? Wabaye kangahe? Jewe Eh. abaye wino. Wumvise abandi bana? Ni Kuma imishatsi mama je baranzi. Wowe wabaye Je wakangahe? baranzi. Basi wewe nawe tubwire. Je always. Ah ah, vuga. Always wa gatatu. Always. Always. Hey. No comment. No comment, tuvyumva nawe. Ngo munyifatire. Oya, gusa twamenye twese ko Imana ishimwe. Ni ukuri ko Imana, turabishima Imana kuba twamenye. Basha umwaka yo mana, umwaka ndawibuza, wari umwaka ugoye umwanya umwe, wari n'umwaka ushisha. Imana ibabarire, ni ukuri wari uwo mwaka ndanavyibutse nshaka kurira. Gusa wari uryoshe, ahandi twahita wari uryoshe. Hama mwihangane abaduhuye. Ni kuri namwe Eyo. muzohashika. Ego, vraiment, ni ukuri namwe muzohashika. Byose bihera hasi. Icyo tubafasha ni kubatera intege nyene, bizere Imana, mwige, mureke imbago, imbago. We nadukoresha. Oya, ibyo tubireke, ntituri ku ishuri. Ibyo tubireke, umuzungu turawuzi. Abantu mukoresha umuzungu. Vuga rero nawe. Jewe ubu kweri nta kintu mfise, ahubwo reka duhenana kwanza. By'ivyo bintu sindavyemerana, ni ukungena aguma ahoze. Ivyo wabikuye he wewe? None umuhate, manza uvuge. Je mvuga iki? Ndazi, vuga ibyo ushaka. Jewe Kubera inkuru y'ingene uno munsi mwaraye muri veillée, ingene vyari vyagenze. Ye, ahubwo nari navyibagiye kubasivye ejo. Sana. Pole sana. Ahubwo nabasivye muri lancement. Ca wibaza. Murababaje. Ah, murababaje, murababaje, je murantera agahinda. Nawe wararize n'ukuri, uko ngene wahomvye ibintu bikomeye sana. Abaravye data sha, mwarabonye ingene Joshua yari ameze, kuja kubeshera umumama w'abandi, uri mama wanje. Urabizi ko namubesheye. Neragiye kumubeshera ngo mama wawe iki, ngo ni mama wawe, ngo papa wawe. Urabizi ko yapfuye. namubesheye. Tuzabimenya. Zobiraba n'ibindi. Hama mwitege n'izindi ziriko ziraza za data. Muzitege z'umwotsi. Abataragira subscribe bayigire, na like muzigire nyene. Byose. Byose, byose, byose birimo. Basha bamara papa batevye. Ahubwo fata, genda kwanza umanze uzimye kamera, dusubiramwo baca. Kugira umuriro muhe. Narutse urabe ko tuhari turimo. Manje nawe twubahane, mani twubahane. Ibyo bivuga binjiye. Mani ndira cyane ngo ujye kugurura, gera ugurure, Nyarutse kumurira nawe. Muratera mumvyorera umwana. Wewe. Nomubaha mukamuhera. Genda ugorore. Ugenzi twire nawe nyene. Kumurira. Je nawe twubahana. Sa urakomeye wegamisa, urafise ubwenge bukomeye wewe neza no gusishura. Aho nakomeye ubona ndikora cyane. Nisintumgere nabi. Nyambari undihira minasi nanjye urabibona. Tuce usubire ukunzeko. Joshua, Je no gusishura. Nibiki? Nana nibiki? Tie nibiki? Nisi je urambwira je Habaye. umutwe wawe cyane je mukuru wawe mbese. Arase duce usubira kukinkoza ko ndakwereka. Subira. We nibiki? Habaye iki? Nana niki? Nibiki? Tie nibiki? Habaye iki? Nana nibiki? Nimuvuge. Bagize aramugabo nakujije we kuza urankubitira abana kubera wowe hari igihe wowe bakubita nabi. Bagize iki? Ntimwavuga nta nyunwa mufise. Nibiki? Habaye iki? Nisi nibiki? Nana niki? Habaye iki? Bayobewe bose. Eh? Nta n'ivyo numvise. Uvuze uti byagenze gute? Bayobewe bose. None diye bimeze gute? Wewe wigirisha bimeze gute? Wayobewe kubera iki? Ariko Josh, ugombwiye ko warayobeye gute? Wazaniye bilete muri deuxième trimestre, wari wazaniye bilete menga ufise amanota meza, ni wari wakoresheje kumva, none wayobeye gute? Diye gute? Ariko uravuga, mwayobewe gute? Babona kubwira iriya televiziyo tuyikure muri sale wabo ndayinyegeze, wowe ugaca uguma uvuga ngo bana ngo ndabareke. None ivyigwa biri muri televiziyo, nico catumye bayobewe? Rero abantu baja kuri televiziyo nk'aho umenga reka. None amasaha yose boca baguma bariko bariga ubundi? None diye mwayobewe gute? Je siniko ndabitahura. Mana mana. Wewe muri deuxième trimestre wambwiye ngo bilete ngo nibiki nibiki ntibayiguhaye, kumbe wari uzi ko ufise amanota y'uburofu. Ukwenda maramaye mu bandi bavyeyi mwese mwese. Mu bisanzwe niwe utabakurikirana, nta kuntu na kumwe boshika ku munota wa nyuma muri troisième trimestre utazi amanota abana basanzwe bafise. Ntabakurikirana gutega mu gice cya kabiri wowe nabonye ko bazanye amabirite meza. Joshua, irya bilete wari wayikuye he wewe? Joshua tukavuga nuko ngombe ndamukinishe kubera ko yabitoye n'ubunyazomenya mugandabira uburofa gusa ubuwerewere ingene bwisa. Dewe byakugendeye gute wowe ko wigire kudasamara? Eh? None hari aho kubera ko tutamwigisha yewe gute? So mana ndamara mana. Wewe wigwaye je nari ndabizi yuko abo bana bavyaboneka tu. Wewe urabayerereza ubayerereza. Jewe nyerereza nde peke ninde nyerereza? Ese ndakubwira. Ubu nyene muramara amaje muraryohewe muramara amaje. Ubu nyene pfukama nyarutsa. Pfukamye ngaho. Nyarutsa mwese mupfukama. Nyarutsa mwese mupfukama. Mama ni Be! Kamwe ko muranika iryinyo. Amazi ko mwana bavunagura mwebwe. Ni blanke. Banzire. None mama ndakunze kwera. Uravye neza jubona cyane. Ate neza ubona ate n'utubu. Ntwara wa ningene wari ukina imikate myinshi wowe nakuvunagura. Rero wowe uburofa wowe wavuta ngo iga isaha isaha. Ndakura hafi. Nenyamira. Nana urana nana nawe ibintu bakwigisha. Genda ubanze uzane break ndawe. Nizere. Ubu nawe no kuza kunyipima kurabona bya bintu. Iminsi yose wica uza kunyipimisha ko wowe araho urabona ingeso mbi zose. Ubu nyine mpagaze impande yawe iminsi yose wica uza kunyipima. Ariko ibintu by'amafaranga ni nabwiye ko ngaha atamaze kuyakugirira. None papa mwe mugume mutugira amapranke Hari amanake. faranga je ntigira ngaha je. Urabona nawe ibintu utanguye wewe. Cyangwa n'imbere tiyera yo tubura gute? Joshua tubura gute? N'amanota mwazanye mu gice cya kabiri. Nana wamenga. Ndagura ya shokora. None nawe byagenze gute? Nije kama kawaida. Niyo mutari mwagitse ibintu by'uburofa naguca ndabasoma. Najewe mugabo ukuntu niruye mukaca mwongereza n'uburuhe. Mama ducungurira yake. Mva mu matwi n'ukuntu murinze kunywa. Zeni iPhone. Nakugenda. Papa, iPhone. Nta iPhone nogura umuntu ujya nteye plan. Ndabira. Mu bisanzwe ibyo bintu byo guterana amaplani. Je narabwiye ko ngaha tutazosubira kubigira. Reka mberere hehe. Papa rero arashavura. Ndabira. Papa arashavuye. Ninde Bagutsinze. yabagiriye? Ninde yabafatiye ama image? Josh, ahubwo ngira yaduciye n'umutwe. Ah, nta na kimwe kiza. Nta birimo. Ah, nta n'ibirimo ishake n'icyo yo wewe. Mushage mugende hakuru muraho. Hora twipo murani ibintu batugiriye aba bana. Papa hasa twamukomesheje. Ngo aba bana. Yasiguye. Birabona hoho. Yabona yuko nta birenze. None yasiguriye. Iyi plan. Ninde ipana? Ninde yayipanze? Ninde yayipanze Josh? Wewe. Eh? Nzi ko murandabikubwira mama. Ntabwo yapanze wenyine. Nta bwenge bwari burimo ariko uriko uraza. Mwana n'uburuhe narifise mu nyongerereje mana we. Niyo nsanga arivyo mwayobewe mwese. Niyo yes. Gusa felicitation Imana ishimwe kuba mwamenye. Numva n'umugongo uciye ucika naze n'ivyo mvuga. None uko Naho ngo ndabayebeje ndabayebeje. none uko iyo ariko ararira. Ntabwo aratiyere. Ha. Abahereza ngo mugiye muri tournage mu bisanzwe mba nakubwiye jewe uraze iyo saga bayobewe nta muntu n'umwe yosubiye kugira imbere ya kamera. Ahubwo jewe televiziyo yabo uyu munsi nyene ndarayiriye. Waze kuko nama ndakubwiye ge televiziyo tuyinyegeze nawe ukanga. Televiziyo si ituma abana Ngo se baremwe amashuri. Umuntu yahisemo kwiga nk'uwo afite telefone uwo urabona ibiya bintu vyiwe vy'uburofa aguma ariko uwo aguma ariko arakinda ngo ariko aratanga mu bisanzwe umuntu agomba kumenya niwe yiporogaramu akavuga ati reka niga uku n'uku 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 n'uku. Shema nshimwe ko uri muri anete nk'umwe Yesu we. Sishaka no kuvyumvira Mu mana. bisanzwe bafise ubwenge nk'ubwo je nari mfise. Je sinigeze ndugura uzo baza abantu bose twiganye napfuma mba uw'inyuma nyuma ariko kudugura ntivyashoboka. No comment. None ahasiwe ahasi Jewe twiganye babivuge. None Jewe nci ubwenge sindi nkawe oya. Ngoba wewe niba n'ikigo. Oya. None kubera abavyeyi bose. Oya. Ababyeyi bose baraduhenda ngo mwabaye abantu. Mama, iminsi yose ko je muzobaze nawe wa mbere. Je muri abazi. rero. Eh? Ana. Eh? Zana amabirite turaba. Je muri abaza noje Yaba sa. ndafise ariko nabo wa mbere nabaye wakure rwose byangoye kubera ubuzima bwari bungoye naba mu buzima bugoye naba nkuwa gatatu. Uraza ko kwatwereka. Uraza kwatwereka amashure wigana. Nabaye wa nyuma reka harabaye igihe nize ibihe bigoye ariko naba mu ba nyuma ba mbere reka ba mbere abari batanu. Uri mu ba nyuma- Abo mu banyuma ni papa. Batanu ba nyuma umva bagiye batanu twe barahaye baduhamagara kuri drapo baracabigira n'ubu bakaduha udushimwe batanu ba mbere bakaduha amaradiyo amayimbo Nta maradiyo. Amaradiyo. nimwe babahiye. Ni ntuze rero. Amakaye. Nyamba bari kumaranira ubu. Amaradiyo. Mubazi twe baduha iradiyo Iyo ntitumaranira ubu. Oya, baza. Komanda Oya, iyo ni karubwenge oya. Iyo ni karubwenge oya. Kw'ishure ryane babwire twebwe Akarubwenge biri ukwabyo kwishyure batanu ba mbere. Barabahugiye. Kugira muzokumve aho bavugira amanota ya konkuru babaha iradiyo. Zikavugira inyuma ya kamera nka n'ubu. Leta yawe. Haya turabataye. Okay, sawa none iyo prank yanyu yavuze iki? Oya prank jewe icambabaje si prank icambabaje ni ukubera je dire namubwiye ati dira kina filime ngo jewe ntabyo nonshobora. Mugabo ndabiri bya Mu bintu prank. vy'uburofa bitunguka. Birunguka. Birunguka. Birunguka basi nta kundi muguma mwiyungukiye. People sawa. Nisezere je ndagibanda. Bye bye. Merci. Ndaba mu maso. Ndabira umwana wanjye. Umwana wanjye. Turane. Bema mumwiko gute. Barona Nisezere basi. Bye. Ewe karubwenge we sanga. Fisimana, fisumuziga. Urakomeje, sinkisubira inyuma, ko Yesu yanesheje, nanje nzonesha. Yaraciye inzira, ubu ndishikira.